Hai, selamat petang. Di Malaysia sudah pukul 7. Selamat petang, saya Kak Mary, hair consultant Anda. Rambut gugur, fade flow kan ada, bless your hair. Oke, hai, selamat petang. Selamat malam Malaysia. Oke, bersiaran daripada Jeddah, Saudi Arabia. Oke. So macam yang kamu tengok dalam Kak Mary punya caption, siapakah Kak Mary? Oke, tidak apa, kita tunggu sekejap. Oke, hai, selamat petang, selamat malam. Oke, Kak Mary share dulu link. Hai, selamat petang semua. Oke, siapa yang tengah tengok tu, Kak Mary mau kamu tolong share, tolong like Kak Mary punya live ni. Mungkin boleh tag kawan-kawan. Kak Mary tunggu sampai 5 viewer pun okey sudah. Kak Mary mau cerita tentang Kak Mary saja hari ini. Okey. Hai sis Anita, selamat petang. Hai, selamat petang semua. Selamat petang. Hai. Baru saja tiga. Kak Mary mau tunggu lagi sampai 5 orang baru Kak Mary akan cerita. Ini cerita daripada Kak Mary kecil sampailah Kak Mary tua bangka macam sekarang nih. Hai sis Rika, selamat petang. Oke, share dulu kamu. Oke, 5 sudah. Boleh lagi naik ke tu? Sebab Kak Mary mau cerita tentang Kak Mary punya kehidupan waktu masa kecil sampai Kak Mary sekarang nih, sampai yang sudah tua-tua macam ni kan. Hai. Boleh share, boleh tag kawan-kawan. Okey, mungkin ada yang mau dengar cerita Kak Mary. Sebab sebelum ni Kak Mary cerita pun melalui penulisan saja, tiada yang secara live. Dan bagi Kak Mary, bila kita bercerita yang kamu boleh nampak Kak Mary punya ekspresi muka tu lagi best kan. Kak Mary sendiri pun akan suka bila tengok orang bercerita lepas tu melalui live macam tu. Sebab kita boleh nampak sendiri orang tu macam mana. Bukan kalau macam penulisan, memanglah penulisan boleh, tapi untuk yang sekarang ni kan tulis tu mungkin sekarang ramai yang tidak mau tengok, sudah tidak yang mau membaca, orang terus mau tengok yang live begitu kan. Okey, turun lagi balik view baru 3. Okey, siapa-siapa yang mau join Kak Mary punya live ni? Okey Kak, suara boleh bagi respon suara Kak Mary macam mana, jelaskah macam mana? Hai, selamat petang. Alah, baru 4 lagi balik. Kak Mary mau viewer tu at least sampai 5 baru Kak Mary akan start. Sampai 5 baru Kak Mary start. Okey, kalau 5 saja terus Kak Mary start sudah. So, by the time dia akan meningkatlah tu nanti kan. So, tunggu dia sampai 5 baru Kak Mary akan start Kak Mary punya cerita. Okey. Kamu share dulu, kamu tolong share. Okey, 5 sudah. Okey, nama sebenar Kak Mary adalah Marysia Joannes. Okey, Kak Mary sekarang berumur 38 tahun. Mau masuk 38 tahun sudah nanti bulan 12. Okey. Dan Kak Mary adalah seorang ibu, seorang istri kepada 5 orang anak. Okey, dan kerjaya Kak Mary adalah seorang jururawat, di mana sekarang Kak Mary sedang berada di Jeddah, Saudi Arabia. Kak Mary bekerja di sini sekarang ni. Okey, dan Kak Mary masih ada lagi ibu bapa. Syukur Kak Mary masih ada lagi ibu bapa. Dan Kak Mary ada 10 orang adik-beradik. Okey, 10 orang adik-beradik. Kak Mary adalah yang nombor 2 dan Kak Mary masih ada lagi 8 orang adik di bawah itulah. So 5 perempuan dan 5 lelaki. Okey. Kak Mary dilahirkan di Kampung Bongol, Tamparuli pada tahun 1982. Okey, mama Kak Mary kasih lahir di rumah sejak, tidak payah pergi hospital waktu tu. So kena lahir di rumah sejalah. Hai Adeline.
Oke, so dilahirkan pada 2 hari bulan 12 tahun 1982. Oke, dan waktu tuh memang tinggal di kampung lah. Waktu tuh memang tinggal di kampung. Tau lah kehidupan kampung-kampung tuh macam mana kan. Lepas tuh waktu umur Kak Mary 7 tahun, startlah pergi sekolah sudah. Oke, startlah pergi sekolah sudah darjah 1 kan. So waktu tuh Kak Mary punya bapak memang dia kerja di Mamut Sabah lah waktu tuh kan. Siapa tahu Mamut Sabah tuh. Di Mamut Sabah waktu tuh rasanya dia sudah start kerja di sana lah waktu tuh. Lepas tuh mama Kak Mary memang di rumah seperti biasa. Dia adalah seorang suri rumah. Lepas tuh dia adalah seorang petani juga. Oke. Dan waktu Kak Mary umur 7 tahun tuh memang pergi sekolah lah kan. Pergi sekolah. Kakak Kak Mary umur 8 tahun. Dan Kak Mary masih ingat lagi waktu umur 7 tahun tuh memang adalah budak-budak nakal di kampung tuh. Buat Kak Mary sedih lah sampai sekarang juga. Oke, buat Kak Mary sedih sampai sekarang juga. Dan diorang tuh pembuli. Masih ingat-ingat juga, Kak Mary pun masih ingat siapakah orang-orang itu pembuli waktu tuh. Oke, tidak masalah, no problem. Sebab dulu budak-budak nakal kan. So, but kalau dipikir balik memang Kak Mary sedih lah. Kak Mary memang sedih sampai sekarang pun masih sedih juga. Sebab diorang ni degil, ada yang macam mana diorang ditangkap Kak Mary. Lepas tu macam mana lah Kak Mary pun tidak tahu, memang menangis-nangis lah waktu tu, sedih juga lah waktu tu. Okay, tu first time waktu pergi sekolah. Budak-budak nakal juga lah, even di kampung saja pun ada budak nakal. Dan Kak Mary memang masih ingat juga lah orang-orang siapa yang buat Kak Mary dengan kakak Kak Mary tu macam kena bully lah. Orang bilang kena bully kan, memang kena bully lah. Imagine waktu umur 7 tahun, 8 tahun kena bully. Macam mana? Menjerit-jerit lah kami. Diorang pun tidak kisah. Rumah pun sebelah tu sejak pun diorang pun tidak kisah. Mungkin waktu tu diorang pun tidak guna akal kan, sebab sama-sama masih sekolah rendah. So itu pengalaman yang tidak boleh dilupakan. Tidak boleh dilupakan lah time dulu-dulu bila kita pergi sekolah. Lepas tu orang bully kita, orang kasih nangis kita. Mungkin bagi diorang itu adalah mungkin mau kasih main-main. Okey lah, mungkin mau kasih main-main. Tapi sampai sekarang kalau kita terasa benda tu, kita akan rasa macam hati kita tu pun masih lagi masih terasa lah sampai sekarang. Macam tadi tu Kak Mary pun rasa sebab bila mau cerita benda ni kan. Okay, so after that okay lah, macam tu je lah, berjalan macam biasa sejak sekolah kami. Lepas tu time dulu-dulu memang kita akan dapat bantuan makanan di sekolah kan, betul kan tidak? Kita akan dapat macam sekarang RMT sekarang kan. Lepas tu dulu-dulu memang kita orang akan kasih bagi kita makan, kita bagi kita makan. So Kak Mary ingat lagi dengan kawan-kawan macam saudara juga lah waktu tu. Lepas saja sekolah kami akan pergi cari kayu api. Nasib baik rumah Kak Mary tinggal tu memang ada pokok-pokok getah di sana, So memang ranting-ranting tu lah yang kami akan bawa pergi sekolah. So setiap petang tu memang kami akan Kak Mary tahu ramai yang mengalami juga benda best macam tu. Hai, ada adik Kak Mary tu tengah tengok Nursila. Memang Kak Mary tahu mungkin kampung-kampung lain pun macam tu juga. Lepas balik daripada sekolah sejak, lepas tu tukar baju dan terus pergi cari kayu api. Sebab kalau tidak bawa kayu tidak boleh makan lah tu kan. So kami pergi terus cari kayu api di kekataan lah di sana di sebelah di kampung tu juga. Lepas tu pergi sekolah keesokan harinya dengan sangat seronok. Kami pun membawa satu kayu api yang kami sudah kasih kumpul-kumpul tu, kami ikat, lepas tu bawa pergi sekolah. Macam itulah kehidupan sampai Kak Mary umur 11 tahun. So 11 tahun Kak Mary pindah sebab bapak Kak Mary dia bawa kami satu keluarga. Hai, selamat petang. So waktu umur 11 tahun bapak Kak Mary bawa kami satu keluarga pindah di Ranau. Okey, pindah di Ranau sebab macam waktu tu dia sudah stabilize diri dia untuk
untuk berada di sana. So dia boleh bawa kami sudah satu family untuk datang Ranau. Lepas tu kami semua pergi sana lah, mama, adik-beradik yang lain semua datang sana, kami stay di sana. So Kak Mary pindah di Ranau waktu umur Kak Mary 11 tahun. Waktu umur Kak Mary 11 tahun, bila tu? 82, 83, 84, 85, 86, 87, 86. Okey, tahun 1992. Waktu tu kami pindah di Ranau, Kak Mary sekolah di SK Pekan. SK Pekan 1. Siapa-siapa yang berada di Ranau mungkin diorang tahu juga. So SK Pekan 1. Okey, SK Pekan 1. So waktu tu semua kami pindah di sana lah. So kami tinggal di rumah sewa, pernah tinggal di Lingkudau, pernah tinggal di Pakat 2, pernah tinggal ialah Lingkudo, Pakat 2, apalagi Rumah Murah, pernah tinggal di tempat-tempat tu. So memang besarlah pengorbanan bapak Kak Mary juga, sebab dia ajak kami daripada kampung. Lepas tu kami tinggal di Ranau tu lah sama-sama dengan dia. Sebelum tu memang kami jumpa dia 1 bulan 1 kali, itu pun dia cuti dalam 2-3 hari saja. Lepas tu dia akan balik ke Ranau sudah, sebab dia kan kerja, so dia tidak boleh balik lah selalu, dia tidak boleh stay lama dengan kami kan. So waktu tu memang hari-hari sudahlah jumpa ibu bapa, hari-hari jumpa ibu bapa. Lepas tu jumpa kawan baru sebab pindah sekolah kan. Daripada Kak Mary tidak pandai membaca di SK tu, memang pemalas kan, tidak pandai membaca. So balik di pergi Ranau tu memang balik-balik lah. Cikgu bahasa Melayu Kak Mary tu suruh balik-balik Kak Mary, dia suruh Kak Mary membaca. So tidak sampai 1 minggu Kak Mary terus lancar sudah membaca. Imagine 11 tahun tidak pandai membaca dengan lancar, imagine. So waktu umur 11 tahun tu memang Kak Mary sudah lancar membaca. Waktu tu ada kelas baru, so Kak Mary kena kasih jadi sebagai penolong ketua kelas waktu tu. Lepas tu naik darjah 6. Okey, kami kan kalau ujung-ujung tahun tu, kalau cikgu nampak kita ni berpotensi untuk jadi siapa-siapa, so waktu darjah 6 tu memang kami, Kak Mary adalah pengawas sekolah di waktu darjah 6 tu. So memang tidak aktif. Kurikulum memang Kak Mary tidak aktif lagi waktu tu, memang Kak Mary tidak aktif lagi waktu tu. Okey, siapa kenal Kak Mary memang kalau mau aktif pun susah juga, sebab macam kita masih tidak menonjol. Kita adalah budak sekolah baru di sekolah tu, so tidak menonjol lah, kita masih tidak menonjol lagi kan. So ikut perbarisan sajalah. Apa yang Kak Mary tahu waktu tu, Kak Mary ikut perbarisan. Tapi walaupun ikut perbarisan saja waktu tu, tapi Kak Mary rasa sangat seronok, sebabnya kita boleh, hi Chris, hi Sis Yona, thank you for watching, boleh share Kak Mary cerita tentang kehidupan Kak Mary. So waktu tu kan Kak Mary budak baru, tidaklah baru sangat, dalam 1 tahun lebih sudah pun kan, tapi macam budak baru lagi. Tapi banyak aktiviti yang Kak Mary ikut waktu dulu-dulu tu. Kak Mary ikut apa nama tu, yang main melodion apa semua tu, music kan. Lepas tu waktu darjah 5 tu, waktu darjah 5 Kak Mary cerita balik waktu darjah 5. Okey lah, ada baju baru, kasut baru, semua kan. Lepas tu Kak Mary bukan daripada keluarga yang senang. Ramai yang keluarga senang ni kan. So waktu darjah 6 tu kami sudah berapa orang? Anak bapak Kak Mary waktu tu kami sudah berapa orang? I think 7 orang. 7 kah? 6 orang. Hai. So waktu tu darjah 6. Okey, memang kehidupan begitu-gitu sajalah. Kehidupan kami begitu-gitu saja. Memang ibu bapa dapat beli juga beg, dapat beli juga kasut, dapat beli juga baju begitu. Tapi kalau dari segi makan tu pun memang cukup makan juga. Cuma bila kita budak-budak tu kita tidaklah tahu kan yang struggle mama bapak saya struggle cari duit untuk kami satu ni semua kan. Lepas tu actually darjah 5 kalau Kak Mary tidak silap, Kak Mary pun pernah ada experience di mana kasut yang Kak Mary pakai itu sebenarnya bersih tau. Memang bersih sebab kami rajin untuk kasih cuci. Kami rajin untuk cuci kasut. Waktu tu memang putih, tapi masalah dia punya getah tu, getah dia kasut
kasut murah juga lah waktu itu. Memang lama mana boleh mampu beli kasut yang mahal-mahal kan, kasut murah juga. Memang kami rajin cuci kasut waktu itu, tetapi kan dia punya apa nama, dia punya tapak tuh dia senang bila selalu kita pakai, kita cuci selalu, dia punya, bila kasut tidak berkualiti, dia punya getah tuh dia akan tercabut, betul kan tidak? So bila kasut kita macam nih, dia akan macam kita pun tidak beli juga getah gam waktu tuh, so dia senang tercabut kan. Kamu pernah mengalami kan tuh kasut, tapak kasut, lepas tuh kamu punya kasut di sini, so tercabut, paham kah? Siapa yang paham Kak Mary cakap nih? Tercabut yang tuh. So mama Kak Mary nih, dia tolong Kak Mary jahit semua kasut tuh. Kejap Kak Mary tunjuk kamu Oke, macam ni. So yang nih kasut dia macam nih kan. Oke, kasut dia macam ni. So bila kita selalu sudah cuci, dia akan senang tercabut di sini. Betul kan tidak? Dia punya kasut tuh dia akan senang tercabut kan. So selalu cuci, memang bersih. Memang kasut Kak Mary itu sangat bersih, tetapi masalah dia punya tapak tuh terkeluar. Chris waktu tuh Kak Mary tidak pakai kasut sekolah Yayasan Sabah, tapi memang kena bagikan. So dia punya nih terkeluar. So mama Kak Mary jahit. Imagine dia jahit. Kalau kamu tahu yang nih keras kan, tapi dia sanggup jahit. Kasut Kak Mary ini dia jahit sampai dua-dua kasut Kak Mary itu dia jadi boleh pakai balik. Dia boleh pakai balik kasut tuh. Oke. So bila dia sudah jahit macam tuh, Kak Mary pun bersyukur sebab the next day Kak Mary boleh pakai kasut tuh balik. So itulah cerita-cerita budak-budak Kak Mary lah. Time dulu-dulu kan. So dia jahit kasut nih. Lepas tu pakai, lepas beberapa hari lagi dia jadi balik, dia jadi hai semua, dia jadi balik macam yang tadi tu. Bila kita pakai dia punya benang tu pun dia akan jadi dia tercabut balik. Faham ke tidak Kak Mary cakap ni? Okay, so dia tu buka balik. So mama Kak Mary jahit lagi balik kasut tu. Then ada satu hari tu bila kami jalan untuk mau balik daripada sekolah, kami jalan kaki saja. Memang jalan kaki saja waktu tu daripada SK Pekan. Lepas tu jauh lah lebih daripada 1 kilometer. Waktu tu memang Bapak Kak Mary pun tidak charter kereta untuk kami sebab dia tahu kami boleh jalan kaki. Okay, so kami jalan kaki dengan kawan, dan suddenly dia terpijak Kak Mary punya kasut. So bila dia terpijak Kak Mary punya kasut tu, dia jadi tercabut. Dia jadi tercabut kasut ni. So bila dia tercabut, tidak boleh pakai. Sudahlah, bukannya macam sebelum ni dia tidak tercabut yang betul-betul tercabut kan. But this time, bila dia terpijak tu, kami jalan sama-sama. Dan biasalah kan kita akan jalan-jalan. Lepas tu orang akan tiba-tiba kita terpijak di sini kan. So bila dia lalu tu dia jalan, dan dia terpijak kaki kasut Kak Mary yang satu saja yang terpijak. Lepas tu tercabut nih. So satu ni memang tercabut, tinggal yang ni Kak Mary masih pakai, yang ni sudah tercabut. So apa Kak Mary buat? Kak Mary buka dua-dua kasut Kak Mary buat macam biasa. Kak Mary pegang saja macam ni kasut ni. Kak Mary pegang saja kasut Kak Mary ni. Dan baliklah sampai rumah. Lepas tu memang ada orang tengok. Memang Kak Mary perasan juga ada orang tengok juga waktu tu. Tengok Kak Mary kaki ayam. But memanglah kalau memalu, memang malu juga kan. Tapi apa boleh buat, Kak Mary harus juga jalan sampai rumah kan. So kasut tu memang gitu. So Kak Mary just pura-pura saja bahwa yang Kak Mary ini sebenarnya ada kasut, dan Kak Mary tidak mau pakai kasut. Okay, so sampai rumah lagi cuci. Lepas tu
tiada pengering. Waktu tu memang tiada mesin basuh kan, time dulu-dulu pun memang tiada mesin basuh. So apa Kak Mary buat? Cuci tu kasut, lepas tu kasih kering dengan kain, lepas tu masuk surat kabar. Ingat Kak, kamu pernah pengalaman macam tu? So masuk surat kabar dalam sini, tunggu sampai dia kering. Bila dia masih lembab-lembab tu lagi, then mama Kak Mary lagi balik, dia tolong Kak Mary jahit lagi. Dia tolong Kak Mary jahit. Imagine dulu-dulu kan time bapak gaji, memanglah bapak gaji, lepas tu ada duit, lepas tu sekejap habis sudah. Sama juga macam situasi sekarang sebenarnya. Kita gaji, lepas tu 1-2 hari sejak kita tengok duit kita, lepas tu tiada sudah. Betul kan tidak? So habis cerita sampai di sana. So itu adalah cerita waktu Kak Mary darjah 5. Darjah 6, syukur kehidupan waktu tu semakin okey sudah. Dan waktu masuk tingkatan 1 tu, waktu masih lagi darjah 6 tu, Kak Mary waktu time cuti sekolah tu, ada satu jiran ni, dia mau Kak Mary jaga dia punya, bukan jaga anak dia mau Kak Mary macam tolong cuci kain. Sedih waktu tulis, tidak boleh pun, macam mama pun mungkin dia tidak cakap dengan bapa yang begini, sebab kan banyak mau guna duit juga waktu tu. So waktu darjah 6 tu, Kak Mary ingat lagi ada satu, sebab Kak Mary kalau cuci kain, Kak Mary tidak akan kasih banyak sabun. Kalau mau cuci, Kak Mary guna yang just setakat boleh basuh baju, tidak payahlah sampai bubui banyak. Kita kan mau jimat kan. So kami tinggal di Lingkuda waktu tu dan menyewa dengan orang-orang lain. Memanglah satu rumah begitu. Dia macam panjang satu rumah tu, dia 4 kalau tidak silap. So kami share tempat cuci kain begitu. So mungkin dia nampak Kak Mary, kalau Kak Mary cuci kain, Kak Mary tidak berhabis guna sabun. Kak Mary tidak berhabis sabun letak dalam satu baldi tu kan. Tidak letak berhabis sabun dalam satu baldi tu. So macam waktu mau cuti sekolah tu, waktu mau cuti sekolah sudah tu, dia bagi tahu Kak Mary, bolehkah kalau macam nanti dulu asal tahun baru, kasut baru, semua baru. Yes, please. So waktu tu mau cuti sekolah sudah, kita kan cuti sekolah. Hai Wami, hai semua yang watching, thank you for watching. 32 sudah view. So waktu darjah 6 mau cuti sekolah tu, semua memang habis sudah lah UPSR semua waktu tu. So dia cakap dengan Kak Mary, bolehkah nanti time cuti sekolah kau tiap hari kau datang di rumah tolong cuci kain diorang. So dia cakap waktu tu nanti gaji RM100 satu bulan. Okey lah. So Kak Mary pun agree lah. Memanglah Kak Mary mau kan, sebab Kak Mary pun bawa duit. So waktu tu cuti sekolah pakai duit juga beli sabun, betul Liz. So waktu tu Kak Mary permulaan Kak Mary dapat duit Kak Mary sendiri, hasil titik bulu sendiri lah tu kan. So Kak Mary setiap hari memang Kak Mary kasih kemas rumah diorang, jiran nih setiap hari kemas rumah diorang, lepas tu Kak Mary cuci kain diorang. So hujung bulan Kak Mary dapat RM100. So memang sangat happy lah waktu tu, waktu itu. Lepas tu the next macam sudah start sekolah. So dia cakap kau terus saja nanti cuci kain, lepas tu kasih kemas rumah. Lepas tu Kak Mary pun okey juga. So dia waktu tu, sebab Kak Mary tidak selalu di sana, time ada free saja baru Kak Mary tolong diorang. So dia bagi Kak Mary duit RM50 satu hari. Dia bagi Kak Mary duit RM50 satu hari, dan Kak Mary sangat bersyukur juga sebab RM50 tu kan time tu sudah darjah 6 mau tingkatan 1. So banyak benda kita boleh buat sebenarnya kan. Tahun bila Kak Mary pun sudah lupa lah Liz, mungkin tahun 93.
Maybe tahun 93 waktu tulis pun baru lahir kali kan waktu tulis. So waktu itu tahun 93. So dia bagi Kak Mary 50 ringgit. So kamu tahu lah kalau kita nih sudah meningkat dewasa, kita sudah mau remaja waktu itu kan. So Kak Mary nampak lah waktu itu ada Protex, sudah sabun Protex. Kamu tahu kan sabun Protex tuh. So sendiri sudah mau belilah shampoo sendiri, mau belilah sendiri punya sabun kan, tapi itu untuk kegunaan sendiri saja, tidak share dengan orang lain, sebab itu kita punya. Time tuh Kak Mary ada perasaan sudah itu saya punya, so saya beli, saya yang pakai. So setiap kali mau mandi Kak Mary akan guna sabun Kak Mary sendiri, guna shampoo Kak Mary sendiri. Time tuh Liz belum lahir. Kak Mary waktu tuh sudah umur 11 mau masuk 12 tahun sudah Liz. So guna duit sendiri untuk tuh. So tidak boleh lah orang lain tidak boleh guna, sebab time tuh kita punya duit. So setiap kali pergi mandi kita ini konon ada sudah satu tempat sabun tuh, ada shampoo, ada sabun, berus gigi. So setiap kali mau pergi mandi kita akan bawa kita punya sendiri punya sabun. So tidak boleh share. So macam best lah, kita rasa best lah waktu itu kan, kita rasa best sebab kita ada duit sendiri. 93 darjah 3. Muda lagi kamu. Kak Mary sudah tua nih. Kak Mary sudah tua. So tapi masih segar dalam ingatan memori-memori dulu-dulu tuh. So mau sendiri-sendiri sudah. So tidaklah share. So tidak perlu sudah mama yang kasih sedia untuk Kak Mary lah. Untuk Kak Mary tidak payah sudah diorang yang kasih sedia. Kak Mary punya sabun, Kak Mary punya shampoo sendiri, mau pergi beli murah-murah lagi waktu itu kan. Tahun saya 93, darjah 4. Okay. So macam seronok lah bila kita ada duit sendiri kan. Even though memang mama pun mau bagi duit, tidaklah yang duit banyak-banyak. Kalau dulu-dulu dia bagi kita berapa? 50 sen satu kali pergi sekolah. Kadang-kadang tidak juga, betul kan tidak? Time Kak Mary darjah 1, darjah 2 10 sen sejak kena bagi. Tapi waktu tu kita boleh beli kue. Time tu kita boleh beli kue, kita boleh beli kerupuk, gula-gula pun dapat 2. Sekarang mana dapat begitu kan? So tu pengalaman Kak Mary time dulu-dulu. Waktu Kak Mary darjah 6, Kak Mary sudah start pergi kerja di tempat orang sudah ambil Kak Mary untuk kasih cuci pakaian anak-anak dia, kasih bersih rumah dia, begitu. Lepas tu darjah 6, begitulah keadaan, begitulah. Lepas tu tingkatan 1 Kak Mary sekolah di SMK. Nurul Atika. Kak Mary lahir tahun berapa? Kak Mary lahir tahun 1982. Tu sudah tua kan? Okey, dulu-dulu tuh memang murah barang dia. Lepas tu tingkatan 1 Kak Mary sekolah di SMK Mat Salleh Ranau. SMK Mat Salleh Ranau. So memang waktu tu kena baju baru, kasut baru, sekolah baru lah kan. So mama Kak Mary lah yang pergi beli baju pineapple. Lepas tu ada juga yang jiran-jiran dulu-dulu bagi. So kami pakai sajalah apa yang ada kan. Kami pakai je lah apa yang ada. So anak diorang sudah besar. So dia kasih kami pineapple anak dia, baju anak dia. So memang kami pakai. Ada juga yang baru punya dan ada juga yang lama punya lah. So kami pakai yang orang bagi. Kakak Kak Mary sendiri pun pakai. Tahun 1982 Kak Mary lahir. Sudah tua nih sekarang, 38 tahun sudah. So memang kami pakai, bukan macam yang sekarang. Mana ada anak-anak Kak Mary sekarang. Anak Kak Mary sekarang pun ada juga yang pernah bagi dorang baju. Tidak kisahlah, boleh lah tuh pakai, yang penting boleh pakai kan. Tapi mungkin ramai orang tidak pakai baju yang ada orang pergi bagi kamu baju, lepas tu kamu pakai kan. Tapi kami dulu memang kami pakai baju yang orang lain bagi, sebab masih lagi okay, boleh pakai lagi. So kami pakailah kan. Imagine boleh pakai lagi. Betul. 50 sen memang banyak pakai dulu-dulu. Memang banyak benda boleh pakai. Sekarang 1 ringgit pun susah sudah kan, macam tidak banyak benda mau ni. So tingkatan 1 tu Kak Mary masih sekolah di SMK Mat Salleh. Tingkatan 2 pun sama dan tingkatan 3 pun sama. Tingkatan 3 baru Kak Mary aktif sukan. 38 tahun look macam 20-an. Thank you Liz. So tingkatan 3, imagine daripada sekolah rendah kan Kak Mary ada pengalaman. Kak Mary pernah ikut
Jogatan lah tuh kan, Jogatan. Merentas desa. Merentas desa. Kalau kamu tahu, Kak Mary ini sebenarnya seorang pelari long distance. Oke, waktu Kak Mary Darjatuh, Kak Mary pernah dapat emas untuk merentas desa. Lepas tu pergi SMK Mat Saleh, Kak Mary pernah dapat perak lah untuk maraton waktu di SMK Mat Saleh tu. Lepas tu disebabkan dapat perak waktu join maraton, Kak Mary, cikgu Kak Mary tu dia suruh Kak Mary untuk stabilo punya sekarang pun RM3, betul. Sekarang semua mahal. So, time tingkatan 3 tu Kak Mary start aktif sukan. Time tingkatan 3 tu Kak Mary aktif sukan. Mula-mula tu Kak Mary kan ikut maraton begitu. Lepas tu tingkatan 3 Kak Mary join waktu tu baru diperkenalkan jalan kaki. Kalau kamu tahu jalan kaki kan, ada jalan kaki kalau tingkatan 3 tu kategori B kah kalau tidak silap. Kak Mary pun sudah lupa waktu Kak Mary join jalan kaki 3 km. Jalan kaki 3 km dan waktu tu Kak Mary sampai peringkat negeri Sabah. Waktu tu Kak Mary sampai peringkat negeri Sabah untuk jalan kaki punya pertandingan. Oke, so start daripada sana Kak Mary dapat beasiswa. Kak Mary dapat beasiswa waktu tu sebab Kak Mary punya kurikulum semakin bagus. Sebelum tu Kak Mary kan tidak aktif. Tidak boleh long distance dulu, acara Pecut dan acara Padang saja. Hebat Chris. Kak Mary kalau Pecut tidak berapa. So waktu tu Kak Mary sudah aktif sukan. Lepas tu Kak Mary punya cikgu tu dia apply untuk beasiswa. Dan Kak Mary dapatlah beasiswa yang RM300 satu bulan, 1 tahun tu. Syukurlah RM300, banyak tuh kan. So memang banyak RM300. So at least ada RM300 tu sangat-sangat membantu. Waktu tu Chris, waktu tingkatan 3 km saja. 3 km saja waktu tingkatan 3 tu. Lepas tu Kak Mary pergi sampai peringkat negeri. Kak Mary dapat perak. Kak Mary dapat perak kalau tidak silap waktu tu di Tawau. Oke, so alamak, husband Kak Mary call, nanti Kak Mary call dia. So waktu tu Kak Mary sampai peringkat negeri, kalau tidak silap waktu tu kami di Tawau. Yes, Les, RM300 memang banyak. RM300 memang banyak sudah waktu itu. So banyak benda lah boleh buat dengan itu. So Kak Mary pergi Tawau lah semua waktu tu, jumpa lah orang-orang, banyaklah jumpa orang-orang waktu tu. Lepas tu syukur tingkatan 3 tu sampai tingkatan 3 tu sebenarnya Kak Mary pun bukan jenis orang yang belajar, tapi tidak tahu kenapa hujung tingkatan 3 tu sebelum PMR Kak Mary kena bagi kesedaran untuk belajar. Kena belajar supaya waktu tu kita ni kan bukan sentiasa beringat, tapi Kak Mary terpikir waktu tingkatan 3 tu kalau saya tidak belajar betul-betul, kalau saya ni main-main saja, saya tidak akan pergi mana-mana. Betul kah tidak? Kak Mary saya makan sambil tengok. Thank you Liz. So waktu tu Kak Mary waktu daripada darjah 1 sampai awal tingkatan 3 tu, sampai sebelum PMR tu Kak Mary bukan jenis orang yang belajar. Oke, Kak Mary bukan jenis yang suka belajar, apalagi untuk mau baca-baca buku tu semua. Tapi syukur sebelum PMR tu Kak Mary sudah kena bagi kesedaran, Tuhan bagi Kak Mary kesedaran untuk mau belajar. Time tu Kak Mary kena bagi kesedaran untuk mau belajar. So walaupun Kak Mary aktif sukan waktu tu, lepas tu kena belajar juga, bolehlah juga waktu tu, walaupun result Kak Mary tidak meletup waktu PMR, tapi at least Kak Mary boleh sambung pergi tingkatan 4. Betul kan tidak? So syukurlah, yang penting lulus. Oke, yang penting lulus. Lepas tu tingkatan 4 tu samalah, tingkatan 4 tu. Oke, tingkatan 2 dengan tingkatan 3 tu Kak Mary dengan kakak Kak Mary memang kami tinggal rumah sewa. Kami tinggal rumah sewa waktu tu ibu bapak Kak Mary sudah balik kampung.
Diorang sudah balik kampung waktu tu. So Kak Mary dengan kakak Kak Mary tinggal di rumah sewa yang kami sewa dulu-dulu tuh, yang waktu dengan parents sewa dulu-dulu. So pendek kata kami memang berdikari daripada waktu kami tingkatan 2, tingkatan 3 memang kami tinggal di rumah sewa. Oke. Kami tinggal di rumah sewa sampai awal tingkatan 4. Sampai awal tingkatan 4 tuh kami tinggal rumah sewa sendiri. So kalau kami mau balik kampung tuh kami ada sudah tut. Kalau kamu tahu, kalau kamu ingat atau kamu mungkin tidak, sudah kan ada bus tut, bus besar tut tuh. So setiap kali kami mau balik kami akan panggil dia saja untuk kami mau pergi naik dia punya kereta tuh. Seingat lagi uncle punya muka tuh. Oke. So kami memang tinggal dengan kakak 2 orang sejak waktu tu. Tapi waktu tu pandai, Kak Mary pandai, sudah boleh buat jadwal sendiri, boleh belajar lah. Ada sudah keinginan untuk mau berjaya waktu tu. So awal tingkatan 4 tu pertengahan Kak Mary kena kasih pindah sudah sekolah, sebab kakak Kak Mary waktu itu pun dia sudah tingkatan 5. Dia tingkatan 5 waktu itu, tapi Kak Mary pindah sekolah. Sudah di SMK Tamparuli. SMK Tamparuli waktu itu, waktu tingkatan 4. Dan memang Kak Mary aktif sukan lagi waktu itu. Yang tolong Kak Mary waktu ini bukan bapak Kak Mary yang kasih pindah sekolah, tahu, uncle Kak Mary, Bastut. Tahu kah tuh Chris? Ada tuh Bastut. Kalau kamu tahu lah Bastut. Time Kak Mary memang ada itu. So time tingkatan 4 tuh Kak Mary cakap dengan uncle, Kak Mary tidak mau sudah sekolah di sini, saya tidak mau sudah belajar di SMK Mat Salleh ini, boring sudah begitu. So dia tolong Kak Mary cari sekolah. Actually tempat pertama dia tolong Kak Mary pergi cari itu memang di SMK Tamparuli, sebab SMK Tamparuli adalah tempat yang dekat dengan kami punya kampung. Tempat yang dekat dengan kampung kami, tapi tidaklah boleh jalan kaki, memang jauh juga, kena naik kereta pun dalam setengah jam baru sampai kan. So waktu tu Kak Mary punya uncle tolong Kak Mary cari sekolah, dia pergi jumpa pengetua, dia boleh pergi jumpa waktu tu pengetua bilang memang tiada kekosongan di SMK Mat Salleh tu, tiada kosongan di SMK Tamparuli tu, tapi dia suruh pergi tengok di Tunpu Stephen, sana ada kosong bla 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 begitulah. Tapi Kak Mary memang tidak mau pergi tempat lain. Kak Mary mau SMK Tamparuli itu sejak lepas tu Kak Mary ni ada sudah surat pindah lah waktu tu. Sebenarnya ada surat pindah. Dulu punya pindah sekolah nih bukan macam sekarang, jauh, banyak benda kita kena buat kan. Hari tu anak Kak Mary pindah pergi Keningau pun banyak benda kena buat. So uncle Kak Mary ni kasih tahu lah pasal Kak Mary punya akademik tidak memberangsangkan sangat lah waktu tu, tapi lulus masuk kelas perdagangan waktu tu. Lepas tu dia kasih tengok guru besar dengan tu Kak Mary punya kurikulum, sebab Kak Mary kan pernah pergi peringkat negeri Sabah untuk sukan itu semua. So dia terus ambil Kak Mary, syukur sangat-sangat, sebab kurikulum tu, pencapaian kurikulum Kak Mary tu membantu Kak Mary untuk masuk SMK Tamparuli waktu tu. Kalau tidak, Kak Mary pun tidak masuk SMK Tamparuli waktu tu, sebab kalau diorang tengok saja dari segi akademik dia tidak okey sangat, sebab sekadar lulus saja, syukurlah lulus kan. So waktu tu dia ambil Kak Mary sebab Kak Mary punya kurikulum tu bagus. Lepas tu Kak Mary sekolah lah di SMK Tamparuli tu. So ngam-ngam waktu tu memang tiada kelas perdagangan. So terpaksa dia kasih masuk Kak Mary kelas perdagangan plus sastra. Sastra adalah benda yang paling Kak Mary tidak suka, sebab banyak benda mau baca. Siapa yang pernah try sastra tu, belajar sastra tu memang bikin tidak suka lah. Kak Mary memang tidak mau betul-betul tu, tapi terpaksa juga. So kan sastra tu dia banyak kelapanan, sebatang apa benda
banyak lah, ada 5 buku sastra saja pun 5 buku sudah. So terpaksa juga sebab waktu di SMK Mat Saleh dulu tuh perdagangan ekonomi asas. Lepas tuh bila pula pergi di SMK Tamparuli, dia sama ada kamu pilih ekonomi asas plus sastra ataupun ekonomi asas perdagangan plus sastra. So terpaksa Kak Mary masuk perdagangan plus sastra tuh. So Kak Mary join sejalah walaupun sebenarnya sangat tidak mau sebab dia kena membaca banyak kan. Kak Mary bukan jenis orang yang suka membaca. So waktu tu ada kawan Kak Mary satu orang lagi, nama dia Justina Lasayung. Time tu kami masuk kelas sama-sama lah. So kami close sebab kami adalah kami waktu tu pelajar baru dalam kelas itu. Okay. So waktu tu pelajar baru 2 orang. Yang lain-lain tuh oke juga. Macam tadi tuh Kak Mary nampak Kak Mary punya classmate juga dulu tuh si Benjamin, itu si Kunggu kami panggil, kami sama-sama lah waktu tuh. Oke lah, banyak juga kenangan waktu masuk tingkatan 4 tuh. Oke, waktu masuk tingkatan 4 tuh memang seronok juga. Dan Kak Mary start balik. Memang Kak Mary jumpa Cigo Kak Mary tidak boleh angkat sastra nih sebab Kak Mary tidak boleh baca, tidak mau, memang tidak suka membaca. Oke, tidak suka membaca. Memang Kak Mary tidak suka membaca waktu itu, dan dia suggest Kak Mary masuk change campuran kelas perdagangan plus sastra. Saya nasib baik saya minat membaca, jadi suka sangat. Aduh, bet Kak Mary paling tidak suka. Kak Mary memang paling tidak suka sastra waktu itu. So Kak Mary jumpa Kak Mary punya cikgu, dia cakap kalau kau mau saya boleh kasih pindah kau di kelas sains campuran. Sains campuran tuh macam mana? Dia ada perdagangan, lepas tu memanglah dia ada yang maths, itu admit semua tuh kan. Lepas tu Kak Mary pikir lagi, kalau saya pindah lagi nih, dan Kak Mary terpikir sama ada Kak Mary kan dulu ada elektif, ada teras begitu. So Kak Mary terfikir macam nih, saya tidak, nanti waktu SPM nanti Kak Mary tidak akan ambil sastra, saya mau buang sastra ini dalam SPM sebab tidak important sangat, tidak pun kita nih betul-betul kena compulsory untuk ambil semua tuh, as long as kau ambil 2 teras berapa elektif something like that kan dulu-dulu. Tapi so Kak Mary teruskan juga, Kak Mary teruskan sampai Kak Mary pun tahu sudah cerita-cerita di dalam tuh. Kak Mary try balik cari masa, cari kegembiraan untuk mau baca itu sastra, buku sastra lah waktu tuh, sebab memang Kak Mary tidak suka membaca yang apalagi yang sampai 5 buku sastra tuh. So Kak Mary memang paling tidak suka itu. Lepas sukan memang Kak Mary aktif, dan time sukan Kak Mary boleh bahagikan masa Kak Mary sukan belajar macam tuh. So waktu tingkatan 4 tuh, imagine Kak Mary waktu Kak Mary masuk tingkatan 4 tuh sukan pun belum start lagi. So Kak Mary sempat join kelas sukan tahunan di SMK Tamparuli, Kak Mary tersasul-sasul. So memang sangat seronok lah waktu first Kak Mary ikut. Waktu di SMK Mat Saleh, Kak Mary tidak pernah pun dapat shred emas sampai 6 ke 7 emas. Tapi bila Kak Mary pergi di SMK Tamparuli, Kak Mary mau cerita pengalaman Kak Mary sejanya, bukan mau macam mana, bukan mau meninggi-ninggi or something like that, tapi Kak Mary mau cerita Kak Mary punya pengalaman. Kak Mary punya pengalaman. So waktu tuh Kak Mary di Panglima kah? No, Rumah Kuning. Kak Mary pun sudah lupa rumah apa, rumah Panglima. Kak Mary pun sudah lupa apa rumah-rumah dulu tuh. So Kak Mary join 800 meter, Kak Mary dapat emas. Waktu itu merentas desa memang Kak Mary dapat emas. 800 meter Kak Mary dapat emas, 1500 meter Kak Mary dapat emas, 3000 meter Kak Mary dapat emas, 4 kali 400 Kak Mary dapat emas. Apalagi Kak Mary dapat emas waktu itu. Semua emas Kak Mary dapat waktu itu. Waktu sukan tuh memang semua emas. Lepas tuh Kak Mary join lah, kena kasih masuk lah untuk
wakil Tamparuli kan, tapi wakil Tamparuli itu Tenggilan punya orang sangat hebat. Tenggilan punya orang waktu itu memang sangat hebat. So bila dia orang sangat hebat, Kak Mary tidak bolehlah dapat emas kan, betul kan tidak? Kak Mary tidak boleh dapat emas, cuma Kak Mary dapat perak saja waktu itu. But it's okay, tiada masalah. Waktu Kak Mary pergi jalan kaki punya tuh still Kak Mary dapat emas. Oke, waktu jalan kaki tuh memang Kak Mary punya medal dapat emas waktu tuh. Lepas tuh Kak Mary pergi wakil wakil sudah nama tuh utara, pantai barat utara kan, pantai barat selatan lah waktu tuh. Waktu di Ranau dulu tuh pantai barat utara, lepas tuh kami di sini nih pantai barat selatan kan, pantai barat selatan. So kami pergi sukan di mana waktu tuh, mula-mula kami pergi sukan di untuk peringkat negeri Sabah tuh di Keningau kalau tidak silap, tahun 1998 dia punya sukan sekolah negeri Sabah di Keningau. So waktu tuh Kak Mary dapat pingat perak juga. Setiap kali pertandingan kalau yang jalan kaki Kak Mary dapat pingat perak saja nih, tidak pernah emas. But it's okay lah, itu pengalaman kita kan, itu pengalaman kita. Walaupun perak pun dapat 75 ringgit. Perak dulu dapat sijil, dapat dia punya pingat, dapat sijil, lepas tu dapat duit 75 ringgit. So mestilah bersyukur sangat kan. So time Kak Mary aktif sukan di SMK Tamparuli itu, Kak Mary ingat lagi uncle Kak Mary ini, dia pun tidak banyak duit tapi dia support Kak Mary betul-betul sukan nih. Dia beli Kak Mary 1 jam, dia beli 1 Kak Mary jam. Kak Mary ingat lagi dia warna purple yang boleh tengok berapa masa kita ambil untuk berlari kah, untuk G-Shock kan nama dia waktu tu. Harga tu waktu tu 50 ringgit. Kalau dulu-dulu kamu pikir 50 ringgit tuh murah, waktu dulu-dulu harga 50 ringgit tuh mahal tau, 50 ringgit tuh mahal. Tapi ya betul kan Chris, 98 Kak Mary pergi ke Keningau waktu tuh. So kami tidur yang di sana saja tuh Chris, kami tidur di di sana dekat Padang tuh juga. Kami memang tidur di sana, penginapan di sana yang ada satu pondok besar tuh kan. So kami memang tidur di sana untuk pantai barat selatan waktu tuh. Lepas tuh uncle Kak Mary beli Kak Mary jam. So dia sangat memang Kak Mary ingat siapa orang-orang yang membantu Kak Mary lah daripada dulu sampai sekarang. Memang Kak Mary ingat. Oke, Kak Mary ingat. Tengok si Liz baru lahir waktu itu tahun 1998. So happy lah dia bagi Kak Mary jam begitu. Lepas tu sebab waktu tu wakil peringkat negeri SMK Tamparuli waktu tu 3 orang saja Kak, 3 orang. Kak Mary 1 orang perempuan dan 2 orang lagi lelaki. Lajin juga saya menengok sukan, belajar kaki saja. Okey, lepas tu kami naik kereta minibus daripada Tamparuli pergi KK, lepas tu daripada KK pergi Keningau kalau tidak silap. So kami memang berjumpa dengan yang kontingen pantai barat selatan tu di Keningau. Okey, so kami naik kereta sedang kami naik minibus lah pergi di sana tuh. So kami jumpa semua di kompleks sukan sudah. So memang sangat besar nilai dia, 50 ringgit memang sangat besar nilai dia dulu. Kak Mary pun macam terkejut dia beli Kak Mary jam tuh 50 ringgit waktu tuh harga dia. Bagi Kak Mary waktu tuh memang sangat susah lah mau dapat duit kan, memang sangat susah mau dapat duit waktu tuh. So waktu tuh Kak Mary dapat perak. So balik rumah tuh, balik sudah di Tamparuli itu, habis sudah sukan, of course lah memanglah happy kita dapat pingat kan. So cikgu pun bagi kita macam mana mau cakap, dia congrats lah kita kan sebab kita dapat pingat juga pergi peringkat negeri Sabah. Lepas tu habis tingkatan 4 Kak Mary memang belajar juga lah waktu tu. Kak Mary bukan nomor 1 waktu tu, balik-balik dapat nomor 2 saja di kelas, balik-balik dapat nomor 2 saja di kelas. Lepas tu tingkatan 5 sama juga Kak Mary masih lagi aktif sukan waktu tu. Memang Kak Mary aktif sukan juga waktu tu, dan Kak Mary pun sampai kalau tidak silap waktu tu di kompleks sukan Likas kalau tidak silap tahun 1999 dia punya sukan tu. So kalau Kak Mary tidak silap, so waktu tu pun Kak Mary dapat pingat perak juga waktu tu sebab grup
sudah. So 5 kilometer. Jalan kaki itu 5 kilometer. Kak Mary start daripada 3 kilometer. Waktu Kak Mary tingkatan 3. Lepas itu tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 tuh Kak Mary sudah start dengan 5 kilometer. Sebab sudah tua kan. So 5 kilometer sudah. So jalan kaki. Sebab tuh kalau yang tengok Kak Mary sekarang nih berjalan, memang Kak Mary jalan laju. Jalan laju. Even Kak Mary husband Kak Mary sendiri pun tertinggal di belakang kalau Kak Mary jalan. Kecil saja Kak Mary nih, tidak sampai 5 kaki, tapi kalau berjalan memang Kak Mary sangat-sangat laju. Dulu tidak takut jalan kaki, tidak banyak pengganas. Saya pun selalu jalan kaki saja dari Kedingau. Kan sekarang bikin takut kan Chris? So memang kalau jalan sekarang, even sekarang nih Kak Mary punya husband, laki Kak Mary memang tinggal jauh. Kalau lambat tinggal jauh. Okay? So memang jalan laju. Lagi-lagi Kak Mary nurse, so Kak Mary memang jalan laju. Oke, Kak Mary memang jalan laju. That's why kalau pergi kerja pun Kak Mary jarang naik bus. Kak Mary jalan kaki saja. Oke, ya bah sekarang bikin risau anak besok menjaga anak. Aduh, Bet, kalau kamu mau tahu Kak Mary start daripada Sukan tuh, bila Kak Mary start saja Sukan, tidak siapa support Kak Mary untuk pergi tengok Sukan. Kak Mary sendiri-sendiri saja. Kak Mary pergi sekolah kah, Sukan daerah kah, peringkat negeri Sabah kah, tiada. Mama Kak Mary, Bapak Kak Mary memang tidak boleh ikut, even Uncle Kak Mary sekalipun. So, Kak Mary sendiri-sendiri saja. Semua Kak Mary sendiri-sendiri. Kalau yang diorang suruh bawa surat beranak tuh, memang Kak Mary bawa surat beranak Kak Mary sendiri, jaga baik-baik bagi cikgu. Lepas itu kan kita memang perlu itu semua. Kalau kita pergi peringkat negeri Sabah, kecil-kecil cili padi orang bilang. Kalau Sabahan lagi dulu-dulu karena cakap pendek-pendek tagap, betul bahkan Chris. So waktu itu pun memang seronok lah. Waktu tingkatan 5 tuh memang Kak Mary pun belajar. Oke. Memang Kak Mary pun belajar juga waktu itu. Tidak pernah lah orang bilang kalau tidak boleh konsentrate belajar kan. Tapi Kak Mary, sebab Kak Mary punya mindset sudah bertukar waktu umur Kak Mary 15 tahun. Waktu umur Kak Mary 15 tahun, Kak Mary ada mindset untuk mau berjaya sudah. So tingkatan 4 pun memang Kak Mary belajar, tingkatan 5 pun memang Kak Mary belajar. Oke. So bila tingkatan 5 tuh kan sepatutnya Kak Mary ini bilang Kak Mary tidak suka itu sastra. Betul kah tidak? Kak Mary tidak suka sastra. Lepas tu ada percobaan terakhir tuh sebenarnya Kak Mary dapat time Kak Mary dulu bukan yang ABC macam tua. Time Kak Mary dulu pangkat 1, pangkat 2, pangkat 3, SAP itu semua kan. So time Kak Mary percobaan yang last sekali tuh Kak Mary dapat 18 aggregate pangkat 1. Oke, pangkat 1 lah waktu tuh. Lepas tuh Kak Mary punya target dulu Kak Mary mau dapat 10 aggregate. 10 aggregate Kak Mary punya target dulu. Dan waktu dulu kita nih kan senang. Kita pun mana tahu kalau kita tidak tengok buku. Kita pun mana tahu apa yang kita belajar. So Kak Mary ada satu pengalaman pahit waktu Kak Mary pergi percobaan kedua SPM tuh, di mana waktu tuh cikgu geografi Kak Mary, memang Kak Mary sudah belajar betul-betul. Lepas tuh Kak Mary punya kawan, dia ada tengok tadi, Benjamin nama dia bagi Kak Mary soalan adabi yang kita kena belajar. Sebab kan setiap tahun nih kita akan ada buku soalan ramalan kan, betul kan tidak? Ada soalan ramalan. Kalau Sukan jauh memang anak bawa cikgu nih. Oke. So memang ada soalan ramalan. So soalan ramalan tuh kalau 10 soalan dalam tuh memang Kak Mary akan buat 10 tuh balik sampai Kak Mary ingat jawaban dia. Semua sastra, perdagangan, geografi, even peta untuk geografi tuh Kak Mary buat balik. Tapi silap Kak Mary tidak tengok sudah peta yang lain. Kak Mary cuma tengok peta yang di dalam
kertas ramalan tuh sejak di sana sejak Kak Mary tengok. So bila Kak Mary buat, dan sebenarnya Kak Mary punya salah waktu tuh maybe 2 atau 3 sejak Kak Mary punya salah waktu tuh. Tapi ada satu kesilapan Kak Mary buat. Yang dalam yang ada B punya tuh sebenarnya dia ada satu peta tuh salah. Jadi Kak Mary pun ikut exactly sebiji macam tuh Kak Mary tulis sampai Kak Mary ingat sampai sekarang, muka cikgu tuh pun Kak Mary ingat sampai sekarang. Dia cakap Kak Mary meniru. Dia cakap Kak Mary meniru waktu buat soalan itu. Dan Kak Mary cakap dengan dia. Kak Mary cakap dengan dia. Memang sakit hati sebab di kertas soalan tuh, kertas jawaban tuh dia cakap macam kamu meniru jumpa saya. Something like that. Lepas tu dia turun markah Kak Mary pergi 75. Supposed to be Kak Mary boleh dapat 90 lebih, tapi dia disebabkan itu dia cakap Kak Mary ini meniru, so Kak Mary dapat 75. Dia letak markah Kak Mary 75 saja dalam sana. So memang Kak Mary sangat sedih, sangat sakit hati bila kita sudah belajar betul-betul, kita memang ada jadwal belajar kita, dan cikgu sendiri tidak percaya kita. Dia tuduh kita meniru waktu peperiksaan. Kamu akan rasa macam mana? Kalau Kak Mary rasa macam sangat sedih, dan memang waktu tu Kak Mary bercakap dengan cikgu. Waktu tu Kak Mary menangis-nangis lagi cakap dengan dia sebab dia tuduh Kak Mary meniru. Sedangkan Kak Mary sudah berusaha belajar, memang balik-balik buat benda ni. Sebab pun nama dia seorang ramalan. So bila seorang ramalan, kita akan belajar, ulang sampai kita dapat banyak markah kan. So sepatutnya waktu tu kalau tidak silap Kak Mary dapat 92 ataupun 96% untuk markah geografi itu. Tapi dia tuh disebabkan satu kesalahan tuh Alaska peta tuh Alaska, Kak Mary tulis Alaska exactly ikut yang soalan ramalan punya jawaban tuh. So dia cakap Kak Mary menipu, dia cakap Kak Mary meniru. Dia cakap Kak Mary meniru waktu tu. So Kak Mary pun explain dengan dia, saya memang belajar ramalan, buku ramalan ni, saya ada buku ni juga, saya ulang dan saya memang sudah memorize apa benda yang ada di sana. Kak Mary sudah cakap dengan dia begitu, tapi dia tidak percaya. Kak Mary pun tidak kisahlah, dia tidak percaya kah, dia percaya kah, as long as Kak Mary memang buat betul-betul. So lepas daripada sana Kak Mary rasa macam fed up sudah. Imagine tingkatan 5 sudah ini, Kak Mary fed up sudah mau belajar geografi. Waktu tu Kak Mary fed up sudah belajar geografi sebab disebabkan cikgu dia, disebabkan dia tuduh Kak Mary meniru waktu tu. So Kak Mary pun fed up mau belajar geografi lah waktu tu. Kak Mary concentrate untuk benda lain. Waktu percubaan SPM tu Kak Mary dapat 18 aggregate, dan sebenarnya waktu betul-betul punya target tu Kak Mary mau dapat 10 aggregate kalau tidak silap, tapi Kak Mary tidak dapat 10 aggregate. Kak Mary dapat 12 aggregate saja. Dan yang paling best sekali, benda yang paling Kak Mary tidak suka buat yaitu sastra. Dalam sekolah tu Kak Mary satu orang saja yang dapat A1 sastra waktu tu. Syukur kan? Tengok benda yang kita tidak suka, benda yang kita betul-betul kita tidak suka tu pula yang kita satu orang saja dapat, kita score, kita satu orang saja. Dan memang Kak Mary rasa memang Kak Mary akan dapat keputusan cemerlang juga waktu SPM tu, sebab kita sudah belajar, kita pun sudah menulis peperiksaan tu pun memang rasa macam smooth jalan menulis kan, smooth saja, semua pun keluar dalam kepala otak ni. So waktu tu Kak Mary dapat A1 sastra, di mana sebelum tu Kak Mary memang paling benci benda tu. Lepas tu dulu ada pendidikan moral, tidak tahu sekarang ada pendidikan moral kan tidak. Pendidikan moral ada 2 orang saja dapat A1 di sekolah tu banyak-banyak tingkatan 5. Waktu tu ada 2 orang saja yang dapat
dapat A1 pendidikan moral. Kak Mary dengan ada satu orang lagi. So itu yang bikin tamat markah tuh bikin jadi bikin jadi A1 kan. Lepas tuh disebabkan Kak Mary satu orang saja dapat A1 sastra, Kak Mary dinobatkan sebagai pelajar cemerlang sastra tahun 1999. So Kak Mary dapat pelajar cemerlang tahun 1999 untuk sastra. Lepas tu Kak Mary dapat, ini pengalaman manis Kak Mary lah dulu-dulu. Pengalaman manis Kak Mary dulu-dulu. Lepas tu wah berapa panjang sudah cerita Kak Mary ni. Baru aja tingkatan ni Kak Mary cerita. Lepas tu Kak Mary dapat pelajar perempuan terbaik kurikulum juga waktu tu, sebab Kak Mary satu orang waktu tu macam tidak banyak lagi sukan lah. So Kak Mary pelajar terbaik kurikulum perempuan waktu tu tahun 1999. Selepas itu, lepas sejak sebenarnya waktu dapat result tu, lepas sejak SPM, kawan Kak Mary ajak Kak Mary pergi kerja kilang. Kawan Kak Mary ajak Kak Mary pergi kerja kilang tahun 2000 lah tuh, bulan 1 tahun 2000. Waktu tu keputusan SPM belum keluar lagi. So Kak Mary pun pergi interview dengan kawan Kak Mary ni, nama dia si Ayun. Dia pun dapat 12 aggregate waktu SPM, tapi sebab dia tidak dapat A1 sastra, dia tidak jadi pelajar cemerlang sastra lah waktu tu. Kak Mary yang dapat. So kami pergi Pulau Pinang. Kak Mary dengan dia pergi Pulau Pinang, kerja di Pulau Pinang sebagai operator pengeluaran wanita. Kalau tidak silap waktu tu nama dia Hitachi. Nama kilang tu dulu-dulu Hitachi. So dengan belum lagi keluar SPM, ini adalah first time Kak Mary keluar daripada Sabah. So kami pergi Pulau Pinang. kami pergi Pulau Pinang. So waktu di Pulau Pinang tu waktu bulan 3 kalau tidak silap keluar keputusan SPM. Lepas tu cikgu Kak Mary tahu yang Kak Mary di Pulau Pinang sebenarnya waktu tu. So dia post laju itu surat untuk borang UPU tu semua. Memang dia cakap dengan mama Kak Mary waktu tu sangat rugi kalau dia tidak isi ini, sayang kalau dia tidak isi ini, dia bilang. So dia post laju itu benda, dia sudah sign siap-siap, dia sudah chop siap-siap. So Kak Mary pun apalagi berhabis sejalah Kak Mary isi borang UPU waktu tu. Adalah kawan Kak Mary tolong Kak Mary pergi pejabat pos, pergi pos laju balik. So Kak Mary punya pikiran waktu tu Kak Mary mau pergi tempat yang tiada di Sabah. Sebab Kak Mary fikir waktu tu macam tidak mau sudah di Sabah. Tidak tahu kenapa Kak Mary tidak mau sudah di Sabah waktu tu. So Kak Mary tidak buat pilihan untuk UITM. Kak Mary tidak buat pilihan untuk UITM. Apa yang Kak Mary pilih waktu tu, Kak Mary ingat mostly UTM, sebab UTM akan ada di Jalan Semarang KL, dia akan ada di Johor kan. Lepas tu UPM pun ada juga. Lepas tu mana lagi? Itu je Kak Mary ingat. So itu pun Kak Mary main hantam-hantam saja sebab dia punya deadline pun sudah semakin hampir. So waktu tu Kak Mary tahu kenapa Kak Mary letak penilaian. Kak Mary letak penilaian waktu tu. So Kak Mary letak tu, dan Kak Mary dapat panggilan untuk masuk UTM lah waktu tu. Tahun 2000 waktu tu tahun 2000. Okey, tahun 2000 bulan 6 lah tu kami punya semester pertama. So Kak Mary dapat diploma penilaian hartanah. Okey, diploma penilaian hartanah waktu tu. Kak Mary pergi sejalah. Kak Mary pun tidak tahu apakah sebenarnya diploma penilaian hartanah tu. Kak Mary pergi saja as long as masuk universiti kan. So waktu tu memang Bapak Kak Mary pun waktu tu memang tidak kerja sudah, dia pun menganggur sudah, dia pun tiada duit sudah. Tapi syukur waktu tu Kak Mary punya atuk yang di Sunseron Tambunan tu, dia ada KWSP dia ada duit dia. So dia tolong Bapak Kak Mary, dia kasih keluar duit ribu-ribu lah waktu tu. Kalau Kak Mary ingat lagi, Kak Mary memang ada PT-PTN waktu tu, dan first time kalau mau pergi di sana tu akan kena bagi duit pocket sebanyak 2.500 ringgit. Okey, 2.500 ringgit. So 1.500 ringgit tu. So 1.500 ringgit itu kita akan dapat cash. Kalau tidak silap memang dapat cash terus. So itu duit pocket lah dapat waktu tu. Lepas tu atuk Kak Mary pun memang Kak Mary pun tidak sempat lagi balas atuk punya
pengorbanan, tapi dia sudah meninggal. So hopefully nanti Kak Mary boleh tolonglah dia buat dia punya tuh kan, dia punya kasih lawak-lawak dia punya untuk kuburan kan. Lepas tu memang bapak Kak Mary yang urus lah, kami pergi keke, lepas tu kami pergi bayar untuk pergi bank. Sebab dulu kalau mau pergi bayar iuran pendaftaran tu memang kena pergi bank ni untuk kasih bayar terus iuran pendaftaran. So bapak Kak Mary tolong. Lepas tu duit poket pun memang Kak Mary adalah waktu tu duit Kak Mary pun tidak tahu, memang cash money sejak Kak Mary kena bagi waktu tu memang banyak, ribu-ribu Kak Mary kena bagi. Tapi sebab waktu tu first time pengalaman bapak Kak Mary antar anak dia pergi sekolah university. Waktu tu Kak Mary orang pertama di antara 10 adik-beradik tu yang menjejakkan kaki di university. Lepas Kak Mary, adik Kak Mary, lepas tu adik Kak Mary lagi pergi university. Lepas tu memang dia bagi lah banyak-banyak duit, tidak tahu lah berapa, dalam 7.000 kalau tidak silap dia bagi by hand sejak. Kak Mary pegang sejak lah by hand sejak yang duit tu. Dan Kak Mary cermat juga, tidaklah membeli itu ini dulu kan. So sekolah macam biasa. Mula-mula Kak Mary memang minat. First year memang Kak Mary minat dengan kos tu. Kena pergi tempat lain. Kalau kamu tahu penilaian hartanah tu macam mana, kami kena pergi site, kami kena pergi minta geran di sana. Banyak tempat lah kami kena pergi bangunan tu sendiri, cek nilai berapa harga rumah ni, begini benaan tu semua. So kami banyak duit dah habis. Sebenarnya banyak duit habis daripada tempat yang Kak Mary tidak pernah pergi. Kami kena pergi juga sebab kami kena pergi jumpa pemaju tanah tu semua untuk mau tanya berapakah nilaian, berapakah keluasan tanah-tanah ni semua, berapakah keluasan rumah ni. Okey, mula-mula memang sangat seronok. Kak Mary mula-mula tu sangat seronok. Tapi tidak tahu lama-lama Kak Mary rasa macam fed up. 1 tahun tu memang kami tinggal asrama. Kami memang tinggal hostel waktu tu. Okey, di hostel Kak Mary di UTM Jalan Semarak dulu. Okey, di UTM Jalan Semarak pun memang mula-mula tu kami ada larian Semarak. Kak Mary tidak pernah lari daripada tiada larian. So waktu tu Kak Mary dapat nomor 1 juga larian. Waktu larian Semarak tu untuk semua newcomer yang semester pertama punya orang waktu tu. So Kak Mary dapat nomor 1 juga untuk larian waktu tu. Lepas tu Kak Mary memang join dan Kak Mary wakil UTM Kuala Lumpur, pergi di UTM Johor untuk bertanding. So Kak Mary memang dapat nomor 1 juga waktu tu. Lepas tu Kak Mary juga pergi ikut olahraga University Malaysia. Tapi waktu pergi University Malaysia tu mestilah Kak Mary tidak menang kan, sebab Kak Mary punya yang olahragawati time waktu di SMK Masali di Tenggilan dulu tu semua ada di sana. So Kak Mary memang tidak dapat nomor waktu tu. Kak Mary dapat nomor 4 saja kalau tidak silap. But syukurlah sebab diorang tu semua yang sukma punya orang. Kak Mary ni mana pernah ikut sukma kan. So memang sampai sana tu memang Kak Mary memang sukan juga waktu tu. Dan Kak Mary ada coach juga waktu tu, orang India, nama dia Mr. Ampunani. Kak Mary ada coach sendiri untuk berlari waktu tu, untuk sukan. So aktiviti Kak Mary bukan saja pergi menilai hartanah, buat assignment tu semua, tapi Kak Mary juga ikut olahraga. Lepas tu Kak Mary selalu ikut jogatan. Kak Mary ikut jogatan juga di Kuala Lumpur tu dulu. So banyak tempat lah Kak Mary. Lepas tu ingat lagi Raj ni adalah sama juga, kami punya coach tu Mr. Ampunani, dia yang bawa Kak Mary pergi tempat tu. Kalau pergi merentas, pergi jogatan semua kan. So Kak Mary ikut dia subuh-subuh, kami naik motor sama-sama pergi tempat tu untuk pertandingan. So by pukul 5 pagi ke 4:30 pagi kami jalan sudah. Motor, dia bawa motor, Kak Mary di belakang dia, kami pergi jogatan. Kami pergi jogatan. Lepas tu kalau pergi latihan pun dia bawa Kak Mary untuk pergi di Keramat punya padang.
Pergi Keramat punya Padang waktu tuh. So kami latihan di sana, kami latihan sukan di sana. So kami memang enjoy waktu tuh sebab belajar. Lepas tuh ada aktiviti sukan. Lepas tuh waktu tuh kan kami di KL. Lepas tuh Mr. Ampunan itu dia orang Pahang. Dia mau Kak Mary join Pahang punya tim untuk Sukma waktu itu. Tapi malangnya waktu itu Kak Mary pun macam tidak berminat, sudah sekolah di jalan di sana. Sampai satu masa tuh Kak Mary sudah tidak boleh bawa. Kak Mary pun tidak boleh bawa sudah untuk belajar untuk yang penilaian hartanah itu. Sampai Kak Mary pernah pergi interview untuk kerja kilang. Imagine, waktu itu Kak Mary adalah pelajar university di UTM dan Kak Mary tidak boleh sudah, Kak Mary tidak minat sudah tukos sampai Kak Mary pergi interview kerja kilang operator. Memanglah dapat orang pun kalau kita pergi operator aja interview mestilah dapat kan. Tapi Kak Mary fikir balik, kalau saya pergi kerja kilang apalah bapak saya akan fikir nanti ini saya pergi berhenti daripada lepas itu saya pergi kerja kilang, something like that lah. So Kak Mary sudah pergi interview, lepas tu Kak Mary tidak pergi. Sudah dapat offer untuk kerja kilang, tapi Kak Mary tidak pergi. So Kak Mary teruskan juga untuk belajar di UTM tu waktu tu. Dan satu masa tuh kami jalan-jalan di Pasar Seni. Sudah bangunan tuh. Dan Master Skill punya orang tahun 2002 nih ya, cerita tahun 2002 dia bagi pamphlet untuk belajar nursing. Untuk belajar nursing. So Kak Mary isi borang tuh dan Kak Mary kena interview, Kak Mary kena panggil. So daripada dulu Kak Mary tinggal di Mahawangsa. Kak Mary tinggal di Mahawangsa waktu itu. So tinggal di sana waktu itu. Dan naik LRT pergi di Damansara sebab interview Damansara. Interview waktu itu Master Skill waktu itu masih lagi di Health Institute Damansara. So Kak Mary naik LRT, lepas tu naik taksi pergi interview untuk nursing. Okay, so Kak Mary pergi interview untuk nursing. Ada kawan Kak Mary ikut. Memang kawan Kak Mary ikut. Kak Mary ingat lagi kawan Kak Mary itu nama dia Wani dengan Faiza. Satu orang Sarawak, satu orang Kedah. So, diorang teman Kak Mary pergi interview waktu tu, interview nursing. Syukur Kak Mary kena terima masuk nursing. So, dia cakap untuk sponsor punya nanti kami akan cari. Dan kalau kamu layak untuk pergi interview tu, kamu kena panggil oleh hospital ni lah untuk interview. Okay, so syukur few days lepas itu memang Kak Mary dapat lulus untuk interview yang di Master Skill tu. Lepas tu few days lepas tu Sunway call Kak Mary untuk interview di hospital diorang untuk mau cari sponsor. Waktu tu. So Kak Mary pun pergi interview. Waktu tu memang Kak Mary tidak pernah interview yang gila lah interview. Untuk mau cari sponsor nih. Interview waktu tu. Banyaklah pengalaman Kak Mary pergi interview sendiri saja. So waktu tu pun kawan Kak Mary, Wani dengan Faiza tu tolong Kak Mary juga. Dia bawa kami sama-sama pergi Sunway Medical Center. Dia teman Kak Mary pergi interview. So Kak Mary dapat juga offer diorang tu. So Kak Mary diorang sponsor Kak Mary untuk belajar di Master Skill waktu tu. So tidak payah risau lah kan sebab diorang yang sponsor Kak Mary belajar. Yang penting Kak Mary belajar betul-betul, lepas tu kerja di hospital diorang dan bond selama 5 tahun. Okay, so Kak Mary pergi mendaftar di Master Skill waktu tu bulan 1. Okay, mendaftar di Master Skill. Kak Mary memang tidak menyewa, sudahlah di tempat tu di Mahawangsa waktu tu tempat tu. Kak Mary pun tidak ingat sangat sudah. Lepas tu mestilah Kak Mary bawa semua barang Kak Mary kan. Kak Mary tidak saudara di KL waktu tu, ada kawan saja. So barang Kak Mary kan second year di UTM tu kami memang menyewa sendiri. So baju,
tilam, bantal, semua memang sendiri. So takkan Kak Mary mau tinggalkan bantal, tilam tuh di rumah kan? Kak Mary tidak tinggal, sebab itu pun guna duit juga bikin beli. So nasib baik tilam tuh yang nipis punya, tapi dia jenis Dunlop punya. So kami kasih ikat masuk dalam tong sampah yang besar yang warna hitam tuh. So bantal, memang bag, lepas tuh tilam tuh kami masuk dalam tuh, dan orang yang sama juga yang bawa Kak Mary pergi di sana waktu tuh. Kak Mary punya kawan Pak Iza dengan Wani, diorang bawa Kak Mary pergi master skill waktu tuh. Pengorbanan diorang memang sangat besar. Kak Mary pun memang kami tidak lost contact sebenarnya, masih lagi berhubung, tapi tidak macam dulu, kami tidak close macam dulu. Okay, so daripada sana macam kami tidak rapat sudah, sebab dia di sana, dia di UTM, Kak Mary di master skill kan. Lepas tu kawan Kak Mary satu rumah dulu pun dia banyak membantu Kak Mary. Nama dia siapa nama dia? Alamak, kenapalah Ayang G Regina nama dia. Oke, sekarang kami bertegur-tegur di Facebook juga. So di sanalah bermulanya Kak Mary sebagai seorang pelajar jururawat waktu itu. Oke, dan tidak pernah terlintas dalam hati Kak Mary sebenarnya untuk mau jadi nurse, tidak pernah. Tapi disebabkan Kak Mary sangat tidak mau sudah belajar untuk yang evaluation and surveyor tuh. Waktu di UTM Kak Mary terpaksa berhenti di UTM. Kak Mary tulis surat, Kak Mary cakap dengan dia, saya begini berhenti kerana saya akan masuk nursing di master skill Damansara, something like that lah surat Kak Mary waktu tu. Lepas tu Kak Mary pergi nursing. Kak Mary tidak habis belajar di UTM, sebab itulah Kak Mary tidak minat untuk course itu. Wah, berapa panjang sudah Kak Mary punya live ni. So waktu di UTM tu, di master skill tu memanglah macam biasa, kami memang kami tinggal di hostel. Kami memang tinggal di hostel daripada tahun pertama sampai kami habis, dan memang seronok sebab Kak Mary ada kawan-kawan yang memahami. Kak Mary ada 2 orang kawan yang sangat memahami juga lah. Waktu tu close friend actually, memang close friend lah kami ni waktu tu. Kak Mary, lepas tu Tila Gawati tadi waktu Kak Mary live ni dia ada tengok. Lepas tu Nur Azbima Ibrahim, dia orang Melaka, dan Kak Mary pernah pergi rumah dia orang 2 juga ni, sebab Kak Mary kan tiada saudara di sana. So Kak Mary kalau time cuti tu Kak Mary akan pergi rumah Tilagawati tu. Lepas tu Kak Mary pernah pergi Melaka juga, ikut Kak Mim. Kami panggil dia Kak Mim sebab dia tua 1 tahun dari Kak Mary. Dia tua 1 tahun dari Kak Mary. Dia kawin orang Sabah, dia kawin orang Kota Belud. Okay, so sekarang dia menetap di Melaka sejak lah. Okay, so itulah cerita dia waktu tu. Lepas sejak graduate nursing tu, Kak Mary terus bekerja di Sunway. Kak Mary bekerja di Sunway waktu Desember 1999 adalah first year Kak Mary punya nursing. 19 alamak 1 jam plus. Okey, mau habis sudah. Okey, so tahun 1999 tu adalah Kak Mary punya masa LGM. Kak Mary punya nursing punya peperiksaan. Lepas tu kami memang terus diserap masuk di Sunway Medical Center. Kami 7 orang waktu tu. Kak Mary 1 orang saja orang Sabah, yang lain orang Semenanjung, ada 1 orang Sarawak. Lepas tu bulan Februari kalau tidak silap keputusan LGM sudah keluar. So kami semua lulus, syukur alhamdulillah kami semua lulus waktu tu. Dan Kak Mary kerja, Kak Mary pergi 2009 Kak Mary pergi sambung belajar di Pulau Pinang. Kak Mary ambil pengkhususan bahagian kanak-kanak tahun 2009. Waktu tu Kak Mary punya anak nombor 2, umur dia 8 bulan. Kak Mary kahwin waktu umur Kak Mary 24 tahun. Waktu umur Kak Mary
No, 23 tahun waktu itu. Okay, so waktu umur Kak Mary 23. 1 tahun selepas Kak Mary kerja tuh Kak Mary kawin sudah. Okay, husband Kak Mary nama dia Hendy Willy. Dia berasal daripada Keningau, kampung Bunga Raya. Okay, Kak Mary punya husband tuh dia orang kampung Bunga Raya Keningau. Okay, so kami kawin waktu itu. Lepas tuh tahun 2009 tuh Kak Mary sudah ada 2 orang anak. Umur dia waktu itu baru 8 bulan. Kak Mary hantar dia balik kampung sebab Kak Mary kena pergi Pulau Pinang untuk belajar selama 6 bulan. Selama 6 bulan post basic pediatrik lah waktu tu. Lepas tu Kak Mary memang dapat distinction result juga waktu tu, waktu pergi post basic bahagian kanak-kanak waktu tu. Lepas tu tahun 2010 Kak Mary punya kontrak untuk yang 5 tahun tuh sudah habis, tapi kontrak untuk 2 tahun untuk post basic punya kontrak tuh tidak habis. So tahun 2010 Kak Mary berhenti daripada Sunway Medical Center. Kak Mary apply untuk pergi Saudi. So disebabkan Kak Mary punya bond tuh tidak habis, Kak Mary bayar Sunway 25.000. Waktu tu bapak Kak Mary dia sudah start kerja balik, dia sudah 50 tahun waktu tu, so dia punya APF. Waktu tu memang Kak Mary punya gaji tu memang cukup saja. Gaji Kak Mary waktu tu memang cukup. Kamu tahu kan macam mana gaji kalau cukup saja. Kamu gaji hari ini, besok atau lusa kamu habis sudah duit kan. Lepas tu Kak Mary ada card kredit, Kak Mary ada loan. Card kredit dan loan senang dapat sebab waktu tu memang basic di Sunway Medical tu boleh dikatakan tinggi juga, so senang dapat. So card kredit Kak Mary memang guna berhabis, loan pun memang Kak Mary ada. So pernah ada tunggakan, Kak Mary pun ada kereta, so pernah ada tunggakan juga. So Kak Mary akan bayar minimum payment saja untuk card kredit tu. Sebab tu sebenarnya kenapa Kak Mary boleh datang di Saudi? Kenapa Kak Mary boleh datang di Saudi? Sebab Kak Mary sudah fikir kalau Kak Mary teruskan bekerja di Malaysia, Kak Mary tidak boleh bayar hutang-hutang. Kak Mary tidak boleh bayar hutang-hutang yang bertimbun tu. So 2011 bulan 1 Kak Mary datang Jeddah. Kak Mary sudah start bekerja di Saudi waktu tahun 2011. 2011 Kak Mary datang bulan Januari. Kak Mary datang Jeddah waktu tu bulan Januari. Lepas tu Kak Mary balik bercuti selepas 6 bulan. Kak Mary pregnant. Kak Mary pregnant. Lepas tu Kak Mary habiskan Kak Mary punya kontrak 1 tahun di sini. Dan Kak Mary resign dalam masa 6 bulan. Kak Mary datang balik sini. So waktu Kak Mary datang balik sini second time 2012 tu, anak Kak Mary baru umur 3 bulan. Baru umur 2 bulan, dekat 3 bulan macam tu. Dan Kak Mary kerja lagi selama 4 tahun di sini. Kak Mary kerja selama 4 tahun di sini. Dan bermula daripada sana 2012 Kak Mary start macam-macam bisnes. 2012 tu Kak Mary buat macam-macam bisnes. Bermula daripada dropship, tidak tahu apa-apa. Waktu tu memang tidak grup WhatsApp. Waktu tu memang kita tidak kena ajar macam mana mau buat posting. Waktu tu tidak kena ajar macam mana mau engage dengan customer. Kita sendiri saja cari. Kak Mary waktu tu memang rajin sebab masa terluang banyak di sini. Di sini jadwal 28 hari tapi kita kerja 15 hari, another 13 days tu memang kita cuti. So banyak masa terluang Kak Mary. That's why Kak Mary start business. Imagine daripada 2012 sampai sekarang pun masih tidak kaya-kaya. Macam mana tu? Sebab tidak pandai, tidak ilmu. Buat bisnes tiada ilmu. That's why tidak pandai meningkat tu duit. Bila kita bisnes tiada ilmu, macam Kak Mary lah. Sampai sekarang pun tidak dapat apa-apa. Itulah. So banyak benda yang mengajar Kak Mary, banyak experience ajar Kak Mary begini. So Kak Mary ambil tu satu, jadikan dia sebagai pengajaran. Dan sebab tu sekarang Kak Mary boleh buat tim sendiri, Kak Mary ada stok sendiri. Begitulah bermulanya Kak Mary start business. Tahun 2012 Kak Mary sudah start business, tapi Kak Mary business macam-macam. Bermula daripada dropship, even leader Kak Mary pun Kak Mary tidak tahu sangat siapa, but Kak Mary promote saja. Memang promote tidak berhenti, satu hari pun lebih 20 kali. Bukan macam sekarang. Sekarang punya dropship even satu hari pun tidak mau buat. Kamu perasan kah? Dropship sekarang
satu hari langsung tidak posting. Time kami dulu waktu tahun 2012, 2013 tuh semua satu hari lebih 20 posting kami buat. Walaupun tidak orang yang cakap PM, walaupun tidak like, I don't care. Yang penting Kak Mary buat saja, Kak Mary buat saja. Kak Mary buat saja. Sebab Kak Mary, yang Kak Mary tahu waktu tuh, Kak Mary tidak terpikir pun yang personal branding, tidak ajar. Personal branding itu semua memang tidak yang ajar. Yang Kak Mary tahu, Kak Mary copy paste yang begini, tukar nomor telepon, iklan, letak saja gambar, hentamlah sampai orang lain pun geram pun tidak apa. Yang penting Kak Mary buat waktu itu. Dan memang Kak Mary jual macam-macam. Pernah satu ketika tuh Kak Mary dapat satu produk yang memang meletup-letup lah. Memang Kak Mary punya sales waktu itu pun ribu-ribu juga. Waktu itu Kak Mary pun masih lagi dengan produk itu juga, tapi tidak aktif sudah. Oke, dan memang waktu itu Kak Mary memang dapat banyak reward daripada HQ, daripada leader pun Kak Mary dapat banyak reward emas. Oke, banyaklah Kak Mary simpan juga. Dan tidak tahu tiba-tiba pula stop sudah, Kak Mary tidak buat tuh. Kak Mary berhenti daripada Jeddah tahun 2016 waktu bulan 7. So bila Kak Mary berhenti tuh, waktu bisnis tuh macam-macam Kak Mary buat juga. Kak Mary dulu waktu bisnis tuh Kak Mary macam tidak kisah untung. Kak Mary nampak saja benda cantik mau bagi pergi orang, Kak Mary beli. Dan bila orang membeli saja, even dia punya belian tidak sampai 50 ringgit, Kak Mary bagi juga. Sedangkan waktu tuh price dia dalam 8 ringgit begitu untuk free gift tuh. So macam untung. Sebenarnya kita bagi sedekah saja sama orang lain. Sebab Kak Mary rasa macam banyak duit sejak waktu tuh kan kerja di sini, banyak apa yang kita nampak macam best saja mau bagi orang, bagi macam itulah. So macam bisnis tuh begitu-gitu, tidak berkembang. That's why sampai sekarang pun tidak berkembang. That's why sampai sekarang pun tiada yang betul-betul stable. Okay. So itulah bila kita bisnis membabi buta buat gitu-gitu saja, tidak tahu apa matlamat. Kak Mary pun tidak tahu apa matlamat, apa tujuan Kak Mary bisnis dulu. Sebab bagi Kak Mary mau kasih luangkan macam mana, mau penuhi masa yang terluang. Sebab banyak sangat masa terluang waktu duduk di sini. That's why Kak Mary buat bisnis tuh. Tapi tidak kemana juga lah. Sebabnya Kak Mary tiada recording. Even though Kak Mary simpan database, tapi database pun pergi mana-mana, buku pun pergi mana-mana. Macam itulah, tidak konsisten. So macam tidak bagus lah kan macam tuh. So itu semua sebenarnya banyak mengajar Kak Mary untuk mau buat lebih bagus lagi. Banyak mengajar Kak Mary untuk buat lebih bagus. Waktu Kak Mary jual produk yang meletup-letup dulu tuh pun Kak Mary ada tim. Masalah dia Kak Mary tidak engage dengan Kak Mary punya tim. Bukan macam sekarang nih sentiasa engage hari-hari kan. Tapi dulu tuh yang penting diorang ada order. Order tuh itu kita penting dulu. Tapi sekarang kita tidak mementingkan order tuh pun. Kita mementingkan engagement sesama tim yang kita penting sekarang nih. Macam dulu kita sebagai leader, Kak Mary tidak anggap Kak Mary sebagai leader pun dulu sebenarnya. Sebab Kak Mary tidak ajar diorang pun, kita tidak ajar. Sebab dulu Kak Mary dalam grup itu pun tidak ajar. So bila kita ada leader yang macam tuh, kita akan follow leader kita, betul kan tidak? So bila leader kamu buat bagus, kita pun akan buat bagus. That's why sangat penting untuk kita pilih circle yang betul. Bila kita berada di circle yang betul, kita ada leader yang bagus, that's the time kita akan follow apa leader kita buat. Bila leader kamu diam saja, of course dia punya anak-anak pun akan diam saja kan, setuju kan tidak? Bila kamu punya leader tidak cakap apa-apa, kamu pun okay, tidaklah, mungkin tidak penting lah, tidak payah posting lah, begitu kan. Bila leader kamu cakap buat report, lepas tu kamu tidak buat report, Kak Mary pun tidak kisah juga. Sebab bagi Kak Mary sudah bagi tahu kamu buat report, hantar nih, kamu tidak buat, is okay. Apa Kak Mary boleh cakap next? Sebab masih ramai lagi yang mau, kan? Betul kan tidak? Siapa yang tidak mau tuh Kak Mary tidak kisah. Buat apa kita mau membebel, buat apa kita mau keluarkan air liur yang banyak kepada orang yang tidak mau? Sebab dia memang tidak mau kena bantu. Itu yang Kak Mary cakap, dia memang tidak mau kena bantu. So buat apa kita sibuk-sibuk sedangkan dia sendiri pun tidak mau bantu diri dia? Itu sajalah Kak Mary mau cakap di sini kan. Sebab bagi Kak Mary, kalau kita sendiri yang tidak mau push diri kita untuk buat, memang tidak akan berlaku apa-apa. So
So kalau kamu mau buat betul-betul. Kalau tidak mau buat, Kak Mary pun tidak kisah. Sebab Kak Mary tidak rugi. Kak Mary langsung tidak rugi kalau kamu tidak buat. Betul kan tidak? Oke, so itu cerita dia waktu Kak Mary kerja di sini. So bila Kak Mary balik Sabah tahun 2016, Kak Mary tukar bisnis lain. Kak Mary tukar bisnis lain. 1 tahun juga Kak Mary dengan bisnis tuh. 1 kali juga lah naik pentas pergi terima anugerah. Memang enjoy mula-mula. Tapi bagi Kak Mary tidak seronok sangat. Ada something yang tidak seronok juga dalam bisnis tuh. That's why Kak Mary pun tidak teruskan untuk bisnis tuh, oke. Dan Kak Mary jumpa satu produk skincare dan Kak Mary masih lagi jual tuh sekarang, dan tim Kak Mary pun memang ramai juga yang tuh sekarang, dan Kak Mary ada lidah kepada produk tuh juga. Dan yang terbaru sekarang nih, bukan mau cakap memanglah fokus tuh sangat penting, setuju. Kak Mary sangat setuju dengan fokus. Kak Mary akan coba untuk buat yang terbaik saja. Oke, Kak Mary memang coba untuk buat yang terbaik sebab bagi Kak Mary skincare dengan haircare adalah different. Tapi lebih baguslah kalau kita fokus satu-satu benda tuh kan. Sebab bila kita fokus satu-satu benda tuh, kita tidak kasih bahagi-bahagikan kita punya percentage fokus. Satu ini 50%, satu ini 50%. Tapi Kak Mary still coba untuk buat sebab Kak Mary punya tim tuh masih lagi memerlukan Kak Mary. That's why Kak Mary teruskan untuk buat juga yang skincare tuh. Sebab tanpa Kak Mary, diorang pun tidak boleh buat apa-apa. Tanpa Kak Mary, diorang pun akan down. Betul kah tidak? So Kak Mary coba yang terbaik untuk teruskan yang satu nih, dan Kak Mary hope yang satu nih, yang Faithful nih, dia boleh buat yang lebih baik untuk Kak Mary. Kak Mary harap Kak Mary buat yang lebih baik dalam Faithful, sebab dia Kak Mary admire dia punya lidah. Kak Mary punya lidah sendiri, Kak Mary admire. Lepas tu Kak Mary admire dengan dia punya sis tengah tengok sekarang, masih lagi dia sangat-sangat muda daripada Kak Mary, belas tahun muda daripada Kak Mary, tapi dia punya leadership tu sangat wow. Itu yang buat Kak Mary sangat teruja untuk mau join dia. Lepas tu memang banyak leader di dalam tu yang wow, tapi Kak Mary memilih dia juga sebagai leader Kak Mary. Dan yang paling best, HQ pun sangat best, dia punya founder pun sangat best. So Kak Mary harap kawan-kawan Kak Mary punya tim yang 32 orang tuh. Oke, selama 18 hari Kak Mary buat Faith Plus, sudah ada 32 orang dropship. Kak Mary harap kamu buat betul-betul. Kak Mary mau kamu upgrade supaya Kak Mary nanti pun boleh upgrade juga. Sebab kita kan kita mau berada di satu level yang sama saja setiap masa kan. Betul kan tidak? Kita mau ada upgrade. Kita mau upgrade diri kita. Tapi of course sekarang Kak Mary masih lagi tidak bersedia untuk mau upgrade diri kepada yang lebih tinggi. Oke, so memandangkan sudah masa banyak sangat, Kak Mary pun mau tengok juga kita punya founder buat live. So itu saja, thank you for watching. Sorry sebab Kak Mary ambil masa kamu, dan thank you sebab tengok Kak Mary punya live. Okay, please stay at home, jaga diri. Semoga kamu semua sehat selalu, dimurahkan rezeki. Selamat malam, bye. Rambut kelim umur, jangan risau. Faithful kan ada. Bless your hair. Bye.